Tay bukan. Lĕ, lĕ. Barang anŭn. Wah, gimana? Oh. Apa anŭn? Apa eket đơn anŭn? Nă, ri run biă lah. Ri yă ñăm gor gle, ƀu ri doh. Kĭ dê tai. Kăč dê pli tơ mă hĭ. Gơ̆ mơ̆ dê gơ̆, palo gini, palo. Yơh, yang plĕ tơ, plĕ gini yơh. Plĕ dê, plĕ dê. Dê kơ lă yă. Yơh, yang plĕ tơ, plĕ gini yơh. Mă plĕ. Jang, jang, mereka sida apa, jang? Aduh ya. Wala. Iya. Oh. Berarti hă? Itu yang lebih. Ya, pap, saya yok, ya. Nó bảo là em có nói không, sợ em ma túy à. Sợ em dùng ma túy rồi đấy. Em có dùng đấy.